Дзӕуджыхъӕуы ирон аргъуан ӕмӕ Колыты Аксо кӕрӕдзимӕ сты тынг ӕнгом баст. Бӕрӕг у, Дзӕуджыхъӕуы рагондӕр аргъуан арӕзт ӕрцыд 1814 азы ӕмӕ уыдис хъӕдӕй конд. Аксойы хъӕппӕрисӕй ӕмӕ йӕ иузӕрдион ӕххуысгӕнджыты фӕрцы 1869 азы кӕлӕддзаг агъуысты бынат арӕзт ӕрцыд ног кувӕндон. Мӕнӕ абон куыд уынӕм ахӕм хуызы. Дзӕуджыхъӕуккаг Малайнаг алчыр Герасим ирон аргъуаны абон сарӕзта Хуыцауы номыл литургийӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Уырнон адӕм аргъуыдӕй ӕрымысыдысты, йӕ цард ирон адӕмы рухстауынадӕн чи снывонд кодта, уыцы сауджынтӕ ӕмӕ аргъуаны кусджыты. Уӕлдайдӕр та Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны фыццаг сӕргълӕууӕг Колыты Аксойы. Никогда мы не должны забывать тех людей, благодаря которым мы пришли в церковь, наших духовных отцов, потому что это самое великое дело, которое могло с нами случиться, то, что мы стали православными людьми, что мы стали прихожанами православной церкви, что мы в том самом избранном стаде Христовом, о котором он говорит: «Не бойся, малое стадо». Хуыцауы литурги сарӕзтой Сыгъдӕг Мады Майрӕмы райгуырды аргъуаны. Йӕ сӕргъы уыдис Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг алчыр Герасим. Фӕстӕдӕр мемориалон фӕйнӕджы цур сарӕзтой номарӕн аргъуыд ӕмӕ уаз кӕныны ӕгъдау. Александра, протоиерея Алексея, протоиерея Харалампия, протоиерея Эммануила, протоиерея Никифа. Протоиерей Аксойы хорзӕхтӕ нымаддӕр нӕ фӕуыдзысты. Фӕллой кодта адӕмы сӕраппонд. Йе нӕзӕрдӕхудт архайды руаджы рухс федтой фыццаг ирон ӕмдзӕвгӕтӕ, уӕдӕ аргъуаны куывтытӕ дӕр адӕм иронау йӕ фӕрцы фехъуыстой. Уыдоны хсӕн, зӕгъӕм, Сыгъдӕг Мады Майрӕмы зарӕг, Чырыстийы райгас ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ацы аз Колыты Аксойы ном арынц ӕппӕт Ирыстоны Цӕгат ӕмӕ Хуссар дӕр. Дыууӕ ӕнусы рацыдис йӕ райгуырдӕй. Ахӕм хорз бонтӕ ныл ӕркодта. Мӕн ис уыцы фадат Хуыцауӕй, цӕмӕй сын ӕрмӕст Аксойы ном нӕ, фӕлӕ иннӕ номдзыд ирӕтты нӕмттӕ ссарӕм, цыртдзӕвӕнтӕ сын скӕнӕм. Дурыл сын сӕ нӕмттӕ ныффыссӕм ӕмӕ сын сӕ нӕмттӕ парахат кӕнӕм. Колотаг Состыр ӕвӕрӕн бахаста адӕмон ахуырадӕн дӕр. 1869 азы йӕхи хӕдзары байгом кодта фыццаг райдиан скъола. Уый руаджы бынӕттон чызджыты фӕцис ахуыргӕнӕндон фӕуыны фадат. Уал азы сӕрты Колойы фыртӕн бузныг зӕгъынмӕ сӕмбӕлдысты канд хистӕртӕ нӕ, фӕлӕ ӕрыгон фӕлтӕр дӕр. Очень важно знать таких личностей, потому что только благодаря им, наверное, мы дошли до того времени, когда каждый прихожанин, каждый человек может просто прийти в храм и помолиться, вспомнить, чтить и никогда не забывать. 30 августы фыццаг ирон рухстауӕджы райгуырдыл сӕххӕст уыдзӕн 200 азы. Сӕйрагдӕр номарӕн мадзӕлттӕ цӕудзысты йӕ номыл цыртдзӕвӕны цур. Цы фӕтк ныффидар, уымӕ гӕсгӕ ма ног ахуыры азы райдиан сараздзысты бӕрӕгбоны аргъуыд дӕр. Калоты Дзерассӕ, Галабаты Анна, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.